Kahanini poila surwat Frank Morris bumungoi khoroksa boino botharjak eba kheba belakheno crime khlaijak apradi binisimi shuru ungo Alcatraz bumungoi kaisa high security jail o rohornani nai tongo bono Alcatraz jail samudrani kusaro kaisa island o swnamjak gana guni kunfan kwrwi twi hingke twi simi samudrani kuni kusaro jat tabuk suk jora hinke a jail no hoite kebo kedi eba keba ar jagao ket khai toni jagnai chobui toni jagnai kedi kebo fano ar jagani farar eba keba kharwi manya ko amsakai high security ganang jail abo fiaba Frank hingangke amsake apradi ko tor tei chabu chalak bo jail ni kharman se langka wngkha jail ni kharna hingangke bo kok no hinya jail ni kharmano tui bo belakheno famous bo ungja bo tabuk suk jora gobang mano lekha baya jail ni no kharjak wngkha fiaba Alcatraz o hingangke je suk chalak phano wngthon ar jagani kharna ni bagui kebo phano wansugui manya kharna no karile wansugui phano se manya jail o Franks no tlangai paimani yagolo no joto check up khlaio saksori tei bukhnai rok jotono tamni hingke logyo kuno hatiar eba keba mani khuni rok de tu hinoi check khlaibai mani yagole khina bono bini selo pathagui rohoro tabuk hingke a selo no bini bakini life katinani adinni horo kaito tongkha fiabo tendi no dinner eba keba horni mai chafruke no khoroksa kedi bora kedi bai malaikha litmus bora kedi litmus kedi hingangke bini kaisa pet tongo fiaba pet hingangke sinjon si o sinjono no bo pusui tongo amsuk bosor Frank litmus bai kok sawui tongma jorao no te khoroksa kedi ni no joro klayo bol pumungoi khoroksa kedi ni sago te a kedi hingangke Franks no bengare sengare khlaioi Mesrok bai laidok bui funugui tongo fiabo bo abono khel khlaiawoi litmus bumungui obura ke dibai no kok sawi tongkha aboni koyek gonta olekhena warden ni room bono briefing ni bagui nuhunka ar jagao warden omhai hini sangka oroni khana ni bagui taphano tawan sukdi or jagao lak lak borok phaio khana nayo fiaba amorok kharimanya obohai rok hinei sawai khanarika fiaba warden ni omohai speech eba kheba basun diwi tongma jorao no ar jagani room ni kaisa nail cutter khogoi haka Franks nail cutter le belakhin chikon mani se fiaba bosai mano o Alcatraz jail o chikon mani no belakhin important hinei abon bagui no Franks bini selo phai pai mani yagolo kheno nail cutter no bini Bible ni bisingo khlaioi hoioi tonikha ulo kam nanganu hinui te aboni koi gonta ulo kheno shower khlainani abakhe batuk mufuru hingkeno u Franks no bengaire sengare khlainai wol tukute bini gana phai sokphaikha gana phai te sahaina hai bono bengaire sengare yokagre sukagre ungnani bagi chengkha fia ba Franks afro hingangke bono ignore khlaiawoi bono spragnani bagui chengkha tamni hingke bokrok belakhino tungjak oboni swkang bono bengari sengare wngmano twioi tabuk hingke yokagre sukagre eba kheba bukhungni twi rok bini sakao roi tongso abagui bo tabuk hingke bono sprakha tei o mamla wngui paimani ulo kheno jail bini reputation wngui thangka aboni ulo kheno bo bai kebo phano sahos khlairak liya je bini ganao athar pathar eba kheba bono bengaire sengaire ungnani a jagao tongmang jail ni kaisa library tongo abono bini nok hai wngui thangka library o thangpuro hingangke ar jagani kaisa librarian English bai malayo ar jagao English bo khoroksa kedi note bono hingangke sara jibon jail o tongnani bagui sajaro jakhini sakha aboni bagui no English phataro thangnani bagui wansugyawi tabuk hingke boyo no kulugui tongnani ebakhe librarian hini library o samung khlai tongnani bagui wansukha English tei Franks no borok khoroknui no history no pornani bagui belai kheno active tongo
Obo haiki no borok ni matching vibe wngmani bagui borok khorok nei dol wngui thangka. Te waisa haino hai dog bumungui khoroksa kedi bai pranks ni malaimung wngkha. Dog wngkha khoroksa belai kheno kalakar painting artist. Te bo painting khlainani belai kheno hamjago painting bo naithok kheno khlaio. Te a dog sawai khnarika pranks no elketra jelo tongkha hingke borok waisale kobor wngui thangngai. O painting no ano tabuk sukjora kobor swnamya wngui tonio aro bwkha habrioi hinui saka. Aboni ulo kheno pranks bini selo thangka selo thangui paimani ulo kheno bono kaisa phaioi safaika carpenter ni job khlainai da hinui. Te o carpenter ni job khlaithani o beton bo rojaknai hinui safaika. Amo haike no pranks tei kwbangma kedi rok fataro ongkhoroi himui tongma jora o wool phaino hai teisa pranks ni gana o phaika phia batabo hingke boyago kaisa hatiar chikonsa tuijak pranks no dukhumani nam bagui. Te amo haike wool pranks ni bwskango phai tongma jora o dog nugui bono hojak tongnani bagui sawui rikha. Iko phai tongo yago tamutoi non dukhumani nai hinui ngangke pranks bo ajara o sawi man thangka. Te bini jacket khulugui amono seal haike sakno protect khlaika. Te borok ajaga no dagar jopar wnglaithang thanglaika. Borok dabar jokor wngui thangmani jora no security rok phaiui mana khlaithani o wool security no hamla khlai rekha. Aboni ulo kheno khorok nui no D block ni solitary confinement no rewui rohorka. Solitary confinement no ngangke kedi rok no saichung no toni rojago ajaga o. Amo wngkha kaisa pinjera te a jaga o kebo phano kedi thanani muchungjagya abagui kebo phano sahas khlairakya a jaga o. Phiaba pranks hingke tabuk saksang no protect khlainani bagui a pinjera o hapnani nangkha. Saksang no protect khlaima se a pinjera o hapnani nangkha. O kogrong no wansugui pranks belai kheno joli jakha bisingo 2 sapta jora tekhe a jaga no tonikha. Tei 2 saptani ulo kheno bono fataro tiklai tongkha. Tei bini litmus dol bura je tongmani kedi bini pet singjono rohorika bono kaisa message pathogrinani bagui tei o kagosa swijak tongo welcome hinui. Tei sa bini silo kifil phaimani yagulo kheno pranks ni gana o bini kaisa temasa kedi tongo bini porosino hinnai. Oma baibo tabo hingke bini 10 tiya baikeba dol wngui thangka. Tei o kedi wngka belai kheno sikok kotor wngma bai o jelo sokphainani nangkha hinui sawai khnarika. Tei bo sawai khnarika border cross khlaima se ani bagi belai kheno hamya khlaisio tamni hingke o border cross khlaithani ono anete bo o jelo tubulaikha hinui saka. Abroki no warden bo a selo guri naine hinui ongkhorka kebono sayawi. Te a jora ono dog ni selo hapka. Te selo hapmani yagulo kheno bini painting kaisa khlaijak naikha. Te bini painting bo warden ni painting bo khlaijak naikha. Te oborok joto nai paimani yagulo kheno dog ni joto painting no phataro tiklai di hinui ades rikha arjangani guard no. Te okogrong no khnawi dog bo belai kheno wana jaka tamni hingke bo o painting ni bagui no banchioi tongo amsuk jora depression no habyawi. Bo painting belai kheno hamjago hingke dog bono lakbar bujogrinani naikha o warden no ani painting no fataro tara hodine phia ba warden kok thaijapano khnaliya. Phia ba dog hingke tabuk belai kheno depression no. Tei salcha hingke aboni ulo ship khlaipru dog ni kaitham yasi tanchoi rekha bol filmani bai. Tei omo hingke bo sititei no khayo tamni hingke warden bini painting no fataro tiklai rohmani toyoi. Tei oborok no guard nugui belai kheno wana jaka tei logi no doctor no oro tubunani bagui saka. Tei obo hakchalo tongtutei pranks nasigui tongkha dog no. Hingke tei sahaino hai bini selo habai phaika. Bini selo achugui tongfuru keno cockroach ar jaga o malai tongmani nokha sel bisingo. Ar jaga kaisa band tongo jali rijak ar jaga ti cockroach ongkor haimani tei o cockroach no nugui wansukka oyang tei phataro thangmani kono mungsa sukle lama tongna hinui.
Asolo hingke warden tamni bagui dog ni painting no fataro ongkor hingke je dog painting khlaimani warden ni obo bo sak no naithokjakli abagui no bo jolijagui joto painting no fataroti khlaio hini saimankha. Ten dino kheno mai chama jorao John te Clarence bumungui khorokni bota bufayung bai Franks ni mulakat wngkha. O khorokni bota bufayung bai hingke agini jailo bo malaijak abagui a jagao bo sinilai thangka hingke borok tabo hingke Alcatraz jail ni töyei kok salai tonglaio a jagao borok khorokta. O jail ni kharnani belai kheno kwthang tamni hingke kwthang ya obo wansugui pansimania o jail ni khanani obo hai hini salai tonglaikha. Tamoni hingke jail ni charodigi no tui bema kufulung wngma bai o jagani khanani tafranata wansugdi hini saka Franks no. Tamoni hingke borok bo saimano Franks no tei sinio bo jail ni kharnani belai kheno famous ungjak khenui. Te o jaga no pura life katina nangnai hini salaikha te o kok sawai tongma jorao no Franks ni bokrogo kaisa idea asaifika. Franks ngangke tabuk bini bokrogo wansugui nakha je o jail ni kebo phano se kharya ko hingke bo kaisa history swnamnani muchungjago hinui tamni hingke kebo phano kharya ko bo kharui phunuknai kharui phunukmani yagulo kaisa history wngnai hinui bini bokrogo idea wansugui tongkha. Aboni ulo kheno selo phaimani yagulo warden ni je khogmani nail cutter bai o sel ni je jali rijak tongo a jagao kinar kinar nail cutter bai khornani bagui chengkha. Jepuru guards ni yapri shobdo khonaka hingke bo o nail cutter no bini bible o dawi huirio tei porimani natok khlai tongo tamni hingke kebo phano saimanya tuikhe. Aste aste khlai a jagani cement rokmo nornani bagui bo success wngna thangna nangnai tongo tei kwbangma no noroi bo khika. Video belai kheno logoi thangka part 2 naina muchungkha hingke comment khlaisa di. O video wngkha kaisa